una cubierta de una sola pieza, 3 pulgadas de espesor. Es un mueble de cocina, una isla de cocina. Vemos aquí, tiene 4 puertas, 4 cajones, al interior 2 niveles, todo es solamente en madera natural. Para que usted se entusiasme, estamos publicando y nos contacte a nuestro WhatsApp más 569-840-889-64. Somos de la región de Los Ríos, de la ciudad de Panguipulli, en sector rural. Muchas gracias.